Alhamdulillah setelah di unbox ternyata isinya semuanya aman. Aku happy banget, jadi kayak berasa beli baru karena harganya lumayan selisihnya, dan dia baru pakai cuma beberapa bulan aja. Ini tuh kan aku belinya bekas ya, jadi aku nggak expect kalau stiker-stikernya ini tuh masih ada. Jadi unboxingnya tuh bener-bener kayak lagi buka barang baru gitu. Kalau teman-teman beli baru, kamera ini tuh ada beberapa pilihan bundling, salah satunya standar bundle ini. Nah, untuk standar bundle ini dapetnya aksesorisnya ada pivot stand. Ini kalian bisa tempel di dinding, bisa taruh buat di meja. Dan dia ada magnetnya gitu, jadi kameranya tinggal di apa ya namanya ya? Dipluk gitu. Dan magnetnya tuh kuat banget, jadi kita gak bakal bisa lepas kameranya ini sebelum kita pencet di tombol bagian sampingnya. Kalau ini kalung magnet gitu, jadi ini kita bisa handsfree, nggak perlu dipegang terus kameranya kalau mau ngevideo. Kalau yang ini namanya easy clip, bisa diklip di topi, jadi kita tinggal jalan aja deh. Tapi ini juga bisa ditaruh buat di meja atau kayak di pinggiran mangkuk piring gitu. Salah satu hal yang bikin aku tertarik juga sama kamera ini karena dia tuh gak ribet kalau pengen diubah dari landscape ke potret atau sebaliknya, tinggal diubah aja posisi kameranya.